Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'alana bil istiqamah tabamuha karamah tasyunat yasin batika sholihin sa'adati wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Allahumma rzuqna rabbi Fahman nabina khuzal mursalin wa ilham al-malaikati nurati fi afiyati ya arhamar rahimin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zawjihi wa dhurriyyati wa ahli baiti wa ashabihi ajma'in khususan. Ila hadratin Sayyidina Syaikhul Qadiril Jailani wa hadratin Syekhina al-Imam al-Hafidh al-Fatih Abi Zakaria Muhyiddin Yahya an-Nawawi. Thumma ila jami'i ustadzina wa ustadzina Thumma ila jami'i man hadhara fi hadzal majlis lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab sabar hadis ke pinten? Hadis nomor 1 ya. Bab sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Saking Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu ridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking Abi Malik Al-Haris bin Asim. Kala ngucap sapa Abi Malik, kala sedawuhake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-tuhuru utawi sesuci iku syatrul iman, separuh iman. Walhamdu utawi puji iku lillahi kedue Allah. Alhamdulillah utai alhamdulillah iku tamlahu ngebai alhamdulillah al-mizana ing timbangan. Wa subhanallah walhamdulillah iku tamlaani ngebai karone au tamlahu utawa ngebai ma ing barang-barang baina samawati ing dalam antarane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wassalatu lan salat iku nurun cahaya, wassadaqatu lan sedekah iku burhanun dadi bukti iman. Wassabru ta sabar iku diapun madangi ati. Wal Qur'anu lan Qur'an utahe Qur'an ku hujjatun dadi dalil laka maring sira. Au alaika utawa marati ing sira. Kullun nasi utahe sakabehane manungsa iku yaudu padha budal isu-isuan sapa nas. Bapak ikut mongko ana kang adol nafsahu ing awak dhewe nas famu'tiquha mongko merdekake sapa nas ing nafsah. Au mubiquha utawa ngrusak sapa nas ing nafsah. Rawahu riwayatake hadis sapa Muslim, Imam Muslim, berarti sahih. Positif. Hadis yang nomor 1 bab sabar. Sabar, orang kadang menyalahartikan masalah sabar, dikira sabar ini meneng. Sabar ini mau nggak meneng, lek meneng wae ya entung. Jadi sabar ini nggak meneng. Sabar, makanya sabar itu ada yang mengatakan 3 hal. Sabar anil bala, wasabru anil ma'as, wasabru anil ta'at. Ada sabar sangka bala, sangka ujian, berarti raditu bil bala. Artinya wong lek sabar sangka ujian bala kuwi mau ridho ikhlas yakin ngerti bahwasane bala ujian iki mung sangka ngersane Gusti. Dan itu nanti akan diambil kembali oleh Allah Ta'ala. Jadi biasa.
Terus sabar anil maksiyah, maksiat saka maksiat. Kuwi mau berarti sabar untuk menahan diri untuk tidak melakukan maksiat. Karakter maksiat itu gitu. Karakter maksiat itu gampang dititeni. Angger kuwi mau disawang nyenengake, ya, disawang nyenengake terus disawang nyenengake, dilakoni nyenengake, bareng lakoni gedon, itu karakter maksiat. Karakter ibadah kuwi disawang gak patek nyenengne, dilakoni nggo seni tapi bareng lakoni marem iku jenenge biasanya ibadah. Misalkan dulu maksiat, karakter maksiat itu mesti minim. Apa wae? Sampeyan duwe motor apik misalnya. Ngerti kancane motor luwih apik, mesti milik ngepek. Mesti milik ngepek. Kuwi nek sampai terjadi sampean nyolong, kok bar nyolong mesti ketun. Sopo dari karakter maksiat itu mau di awal sangat menyenangkan, menarik betul, dilakoni nggih nyenengne, bar dilakoni betul niku karakter maksiat. Karakter ibadah iki mau disawang gak patek gois, wis gak patek keren. Dilakoni iki mau boseni, bar dilakoni iki mau marem puas. Nek ora percaya sama kaya salat, harus salat ben males ini. Begitu salat, wae salat yo ngomongan tuh wis angop-angop ranten-ranten. Sakwise salat lu marem. Wis sabar anil maksiat itu menjaga diri walaupun semenyenangkan apapun itu tidak dilakukan. Nek sabar anil taat berarti sabar untuk melakukan ketaatan. Jadi walaupun males, walaupun kesel, walaupun apapun ujian tetap dilakukan. Ujiannya sabar anil taat. Termasuk sampai nyantri, sampai ngaji itu termasuk sabar anil taat. Lebih kancane sak umur-umure sampean kan ada kene iki kan jam-jam akhir iki keluyuran turun dalan, dolanan HP, pakaian ora dena. Lah sampean yang keru ning kene ngrungokne apa wejangan-wejangan habis. Ya males aslinya. Cuma nek sampean paham sabar mesti kudu sampean bangga lan seneng. Karena apa di saat sekarang ini sampean sedang duduk mendengarkan langsung apa yang diucapkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi walaupun aku ini Wa'an Abi Malik Al-Haris Asim As'ala bin Asim Al-As'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam at-tahuru syatrul iman. Itu Kanjeng Nabi dhewe sing muni. Maka zaman dulu Rasul itu benar-benar berbicara at-tuhuru syatrul imani walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani atau tamla'u ma bainas samawati wal ardh. Persis kayak permilesan ini. Dan itu didengarkan oleh sahabat. Berarti sekarang majelis kita ini sedang kayak kulon itu lambe kulon itu delalah kena dadi dalane ucapan yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai hati mau kupingnya pas kena di dadi apa dalane perkara sing didengarkan oleh para sahabat Rasulullah. Jadi untung banget wong gelem ngaji ini untung banget. Minimal sampean sok nek ninggal pedhok karo Kanjeng Nabi, buktine apa sampean dadi umatku? Buktine apa kecintaanmu kepadaku? Ya iyalah Kanjeng Nabi. Saya itu sangat suka mendengar kalam-kalam engkau. Saya sangat suka mendengar apa yang engkau ucapkan, yang tertulis maupun yang tidak tertulis. Pokok aku seneng ngrungokne ngendikan jenengan. Anggerus jeneng kala Rasulullah kula pun ndinduk banget. Karena niku paham kula bahwasane kuwi ngendikane panjenengan. Jadi kudu sampai kudu syukur, kudu marem itu nikmat sing gak kira dibuku, nikmat sing ora kepitung-pitung oke. Pertama Kanjeng Nabi ngendikane at-tuhuru syatrul iman. Sesuci iku syatrul iman separuh iman. Iki sing sok dadi konflik. Enek hadis an-nadzafatu minal iman. Iku diklaim hadis itu palsu. Hadis itu palsu. Berarti kan kita janggal. Apakah nadzafah itu enggak sebagian dari iman? Kuwi sampean percaya bukan YouTube. Engko lek bahasa an-nadzafatu minal iman, termasuk yang beberapa ustaz itu dijelaskan bahwasanya an-nadzafatu minal iman itu hadis palsu. Bahkan enek sing mengatakan sangke palsune hadis kuwi, nek hadis palsu wae gak enek. Jangankan hadis asli, hang neng buku hadis palsu wae gak enek. Berarti jarene an-nadzafatu
minal iman ini mau salah. Bolehlah kalau kita mengatakan taruhlah an-nadhafatu minal iman, tapi isinya itu tidak salah. Isinya bahwasanya kebersihan itu sebagian dari iman itu jelas. Maka ini sahih, jelas rawahul Muslim. Saya riwayatake Imam Muslim. Pertama Rasul mengatakan at-tuhuru syatrul iman. Sesuci itu adalah sebagian dari. Ini bahkan malah syatrul, orang minal. Kalau an-nadhafatu minal itu mau kena iso kena separuh, kena sepertigane, kena seperempate, kena seperlima. Lah itu syatrul, jelas sebagian, separuh. Syatrul minal, syatrul iman, enggak minal lebih. Jadi memang benar sesuci itu mau bagian dari iman, atau sebagian separuh iman. Makanya wong sing iman itu selayaknya bersih atau suci. Wong sing iman itu mesti seneng karo barang sing suci. Karakter orang iman itu pasti suka dengan suatu hal yang suci, baik suci secara dzahiriyah atau suci secara dzahiriyah dan hukmiyah. Kalau dzahiriyah itu dzahirnya suci, hukmiyah itu hukumnya suci. Misalnya ini gabah ini secara hukmiyah bisa suci, bisa tidak. Misalnya sampean kok nandur pari, terus panen kok balik, itu berarti gabah itu suci. Selagi kuwi mau ketika kekuasaan sampai dizakati, ketika nggak dizakati itu beda lagi misalnya. Tapi ketika sampean gak duwe gabah terus bengi-bengi bongkar omahe wong, untuk bengi-bengi sampean ngangkut gabah wong tanpa tembung, mongko gabah itu kebalik ya tetap gabah, tapi secara hukum itu hukumnya najis, secara hukmiyah tidak suci. Makanya iman itu karakternya pasti akan menyukai barang sing suci, sersian sucian. Kok ono wong ngaku iman gak resian, gak sucian ku ngapusi. Kadang ya wong jalankan suci, bersihnya sulit. Teko maghrib jerung adus, teko misak rong adus. Kadang bang isak turu, adus. Tangi klitah-klitih adus makanya salam nefes dan naudzubillah dari itu. Jadi pertama kali karakter orang yang beriman itu pasti suka dengan barang yang suci, nyolong yomo, ngentik yomo. Karena barang itu walaupun halal, misalnya durian, atau misalnya sego, ya halal ya suci. Tapi lek kacamu kok jimuk, plek tanpa tembung, maka hukumnya jadi najis. Najis secara hukmiyah. Najis secara hukumnya itu ketika dimakan akan berbahaya, berdampak. Kalau secara hukum berarti berdampak kalau batin. Batinnya peteng, belajar yo angel, belajar yo bebel, males ngaji, males sholat, males ibadah. Lu kalau aku ditanya kok, santri kok gelem maling. Kalau sudah menjadi kebiasaan, mesti bebel. Walaupun aslinya itu cerdas, suwisi bebel. Nek gelem mari insya Allah boleh menang. Itu gak kena dihapusi. Nek berpisahan pintu taruhlah jadi juga. Tapi kalau sudah menjadi kebiasaan kok sering mesti bebel, ketok banget. Tak balani poin aman, poin awal syatrul iman atau hulu syatrul iman. Sesuci itu sebagian dari iman. Berarti orang yang beriman itu karakternya pasti suka hal yang suci, baik suci secara zahir ataupun suci secara batin. Secara zahir dia akan memiliki membersihkan najis-najis, telek-telek dan seterusnya, nggak seneng pakaian yang sifatnya pun najis-najis nggak seneng. Secara hukum, secara hatinya dia akan lebih memilih sing halal daripada yang haram. Itu pasti lebih memilih sing diridhoi Gusti Allah daripada yang tidak. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Muji kalian Gusti Allah itu ngebai timbangan. Artinya apa? Orang semakin bersyukur, orang yang sering bersyukur itu akan bobot itu nambah. Bobot timbangan yang akhirat lan bobot timbangan dunia. Saiki tak simpel wae. Sing ning dunia wae sing akhirat dikatuan. Sing ning dunia wong lek bendina ya. Bendina krungu sampean, krungu wong bendina sambat menurutku aku hebat ora? Hebat kan? Sambil petuk wis pokoke sambil aduh piye aku ngombe banyu kakean keselatan jadi ning sawah malah kotor atus kangenan klambiku tak ubah malah suwe wae ora suwe wong lek bendina sambat mesti menurut pandangan mata opo dadi remeh
Tapi kalau orang itu nggak pernah sahabat, kadangnya bermuji kalau Gusti Allah, senang syukur, terus syukur, terus syukur, terus syukur, terus syukur. Orang akan melihat orang itu orang berkualitas. Meneng akhirat wong sing ahli muji karo Gusti Allah itu luar biasa. Wa subhanallahi walhamdulillah tamla'a au tamla'u ma bainas samawati wal ardi. Maca subhanallahi walhamdulillah ini ngebai langit lan bumi. Artinya kapasitas kalimah kuwi mau luwih berharga, luwih apa jenenge? Luwih abot lan luwih edi, luwih indah daripada apa yang di langit dan yang di bumi. Dia zaman Ibrahim benar Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kuwi wedhus akeh tenanan. Kula lali bilangan, kula wedhus wis akeh tenanan akeh. Ketika angon kuwi diuji kalian Gusti Allah lewat malaikat Jibril. Wedhus akeh tenanan. Karena apa? Gara-gara iblis. Gara-gara iblis. Iblis itu kan model nggak terima nek sing bilang kalau Gusti Allah itu iblis. Jadi karakter iblis itu ketika ada orang yang dianggap baik dia nggak terima. Itu karakter iblis. Makanya dia kok golek dalil, golek bukti utawa piye carane supaya sing film ini nggak sido. Jadi ketika Gusti Allah ngelem malaikat Ibrahim yang ngersane para malaikat lan para iblis, monggo iblis kok nggak terima. Lha pancen bandane pirang-pirang lho. Pancen badan pirang-pirang dari patok kali jenengan ya wajar njen bodho juga. Jajal nek bodho segede nek boten. Akhirnya karo Gusti Allah diuji dengan bahasa apa? Ditekani karo Jibril. Bahasanya, apakah kamu suka dengan hartamu? Ya suka, kalau sedikit. Apakah kamu suka dengan Tuhanmu? Ya suka, sangat mencintai Tuhan. Lebih suka mana? Hartamu dengan Tuhanmu? Tentu lebih suka dengan Tuhanku. Buktinya, caranya Nabi Ibrahim, moco subhanallah. Nanti akan saya kasih sepertiga kambing saya untuk kamu. Kalimat itu, maca subhanallah, maka aku kasih sepertiga hartaku. Tenang diwaca nih, subhanallah. Diwane tenan ibaratnya waduh sing 3.000, sing 1.000 diwane. Subhanallah. Tambahi walhamdulillah. Walhamdulillah, engko sing sepertiga tak kasih lagi. Tamu ini, kalau malaikat Jibril baca nenda, walhamdulillah, sing 1.000 diwane nenda. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah, tambahi wala ilaha illallah kok tak payah kaget. Diwan tambahi tenan la ilaha illallah ya diwan tenan sing 1000. Akhirnya tambahi Allahu akbar, engko aku dadi budakmu. Tambahi tenan Allahu akbar, akhirnya Ibrahim menisbatkan atau mengikrarkan dia sebagai budak orang yang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Gara-gara kata-kata kuwi di saat Ibrahim duwe wedhus sak mono oke langsung diwene karena saking menghormati kalimat Gusti. Ternyata apa kuwi terus wedhuse jimuk tenan ya mboten pancen ya kuwi bawa Jibril tok tur mimbo-mimbo nggih buktekne bahwasane omongan iblis mau enggak bener. Makanya sampai itu nek dilokne wong difitnah wis jano dibuktikan saja kalau kamu tidak melakukan hal tersebut sudah. Tidak usah tersinggung, tidak usah ngamuk, tidak usah. Makanya kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu kalimat itu luar biasa berjenis fadilah. Wassalatu nurun, salat nur, cahaya, tidak kena dihapusi. Ini santri, zaman santri itu paham. Salat itu nur, aura, ngerti aura? Aura tidak bisa dilihat tapi bisa dipaham. Itu aura loh. Iya, tidak mengerti aura. Sampai ngerti wong itu caranya ngerti wong itu. Mana ketok sampai nyawang di marem. Juga ketok piye enggak? Aura tidak bisa dilihat tapi bisa dipahami. Wah, kayak wong koyo ibu lah. Tapi ibu ini gede. Tadi sholat itu gak dihapusi. Wong sing ahli sholat karo ora iku mesti ketok. Mbok sampean sing ning kene wis bangga ketok. Apa meneh wong sing njaba blas sholat itu wis bangga ketok. Mau enggak mau wis bangga ketok. Karena sholat itu membawa aura. Allah. Itu. Jadi memang ada min asri sujud. Orang sholat itu akan terlihat dampak dari sujudnya. Itu secara maknawiyah. Sujud iki mau orang jidatnya sedang menyentuh bumi. Gimana? Bumi iki mau sak elek, sak rendah-rendahe ciptaane Gusti Allah, tanda kutip tempatnya lho. Kudu status sih, tapi tempatnya yang ngesel.
Makanya min asli sujud, maksudnya dampak dari sujud itu maksudnya orang sing ahli ibadah itu harusnya tawadhu, ngerti tawadhu? Harusnya wong kuwi mau duwe sopan, orang malah bersolat sombong. Harusnya wong sing ahli sholat itu sifatnya tawadhu, ada pasor, enggak angelan dan seterusnya. Tapi intinya sholat itu nur. Makanya wong sing sholat karo iqorah itu mesti ketok. Mungkin sampean juga iso lah dulu ketok brumut ini. Tapi aja kok no, enggak boleh. Ketika sampean melihat tuh orang nggak ibadah, ya sudah doakan Allahumma timan amamani, ya Allah tunjukkan orang yang di depan saya ini, tunjukkan jalan dan termasuk saya. Wasodaqatu burhanun, sodaqah kuwi mau dadi bukti keimanan seseorang. Wong ning ahli sodaqah iki mau juga menunjukkan bukti keimanan seseorang. Makanya aku ngomong ada dua sifat ini sing kudu ora kok duweni. Ya kuwi kok duweni itu mesti dadi wong payah. Dua sifatnya ojo sampai kok duweni. Siji pelit, nomor loro sombong. Wis loro wis ceklokno. Siji pelit, sombong, loro sombong. Tapi ojo kok duweni. Kok sampean duwe sifat pelit karo sombong, aku nggak duwe dalil, nggak duwe cara, nggak duwe bukti tentang kebaikannya. Karena apa? Pelit. Saya tidak pernah melihat, mendengar cerita dari seluruh wong sing diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning Allah loh, diangkat derajat oleh Allah di sisi Allah. Baik minal anbiya wal auliya wasiddiqin wal muhibbin wal arifin. Jadi golongan para nabi, para wali, para arifin, para siddiqin, para muhibbin, orang-orang yang diangkat derajat Allah taala tidak satu pun sing duwe sifat pelit. Apa cek beliau? Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ketika ada orang yang ngomong, ya Rasul, apakah Anda punya uang? Walaupun kanjeng Nabi nggak duwe, mesti takut ke sahabat-sahabat siapa yang punya uang. Takut. Kowe butuh piro? 20.000 jeneng Nabi. Takut ke sahabat siapa yang punya uang 25.000. Saya mau pinjem, nanti saya sahur. Dua ini. Makanya kalau pulau itu gak wedi blas, gak wedi jaluk-jaluk itu wedi blas. Niku siji pelit. Terus sombong jangan. Karena apa, sehebat apapun kamu, mana kamu arep pejabat, arep kowe dadi ulama, arep kowe dadi kiai, arep kowe dadi wong sugih, arep jadi apapun kamu, nek kowe duwe sifat sombong, iso kelarang, iso kelorot, utawa iso hancur pangkate. Piye iblis? Iblis kuwi mau hidup jauh lebih lama, utawa sebelum Adam diciptakan, iblis wis jauh diciptakan. Bahkan iblis itu termasuk al-qadhi. Termasuk al-qadhi ini pernah jadi malaikat al-qadhi ini juru hukum malaikat itu pernah jadi malaikat hamlatul arsy, penanggung ars itu pernah menjadi malaikat ruhiyin, golongannya malaikat ruh sing langsung jadi penghantar saka Gusti Allah marang hambane. Artinya apa? Pangkat iblis luar biasa dan beribu-ribu tahun hidup sebelum Adam ibadah dan taat. Gara-gara ketika Gusti Allah ngendikan wa il qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis, ketika Allah mengatakan kepada mereka kon hormat karo Adam, tegese imtihanan karena hormat. Orang sujud nganu sujud enggak, tapi imtihanan karena hormat. Kuwi malaikat padha rukuk kabeh karo Adam kecuali iblis. Karena apa? Iblis ki mau memperlihatkan statusnya dia lebih mulia daripada Adam tanpa mempedulikan sing memerintahkan itu sapa. Jadi dia ngomong iblis itu benar loh. Ketika iblis mengatakan ana khairu minhu, saya lebih baik dari Adam, itu benar, nggak salah enggak. Coba sama boleh perkara sing dadene iblis ki enggak luwih hebat daripada Adam apa? Di awal dia loh, zaman dia loh. Apa? Diciptakan lebih dulu siapa? Lebih dulu iblis. Sebelum Adam diciptakan iblis wis taat. Wis manut usaha itu luar biasa ribuan tahun. Dasar ciptaane wis hebat iblis. Iblis di dasar diciptakan saka api, lalu Adam wis saka endut. Wis itu. Jadi memang wis sakjane memang iblis luwih apik.
Wong saurunge Adam kuwi yo dilokne karo malaikat to. Ataja'alu mayyusidu fiha wa yasfiku dima. Apakah engkau akan menjadikan khalifah di bumi makhluk yang suka membuat kerusakan dan suka mengalirkan darah? Yang tadi kan bener toh? Iya toh? Misal iki Rusia sing perang karo Ukraina, piro sing mati lah ribuan toh. Bangunan dibangun dulu dibom blentek. Zaman PKI wong dibunuh kayak ngono kae. Jadi sing diomongin malaikat itu bener jane. Ataja'alu mayyusidu fiha wa yasfiku dima. Apakah engkau akan menjadikan khalifah di bumi makhluk yang suka membuat kerusakan dan mengalirkan darah? Statusnya itu biasa, elek atau gimana? Jadi iblis mengatakan ana khairum minhu, saya lebih baik daripada Adam, itu benar. Tapi sing salah ki mau dekne didasari dengan kesombong. Tadi wong mulya sombong ning ngarepe wong gak mulya, entek pangkate dhewe ngersane Gusti Allah. Kembali, enek wong gak mulya, enek wong mulya. Sing mulya kok sombong ning ngarepe wong sing gak mulya, mongko di saat itu insyaallah sing gak mulya dadi mulya ning ngarepe Gusti Allah. Angger iki sobar. Angger dilokne sobare kaya Adam. Adam kan gak protes, orang sing ngaji Quran. Enek sing protes enggak Adam. Kenapa? Wa qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis apa istakbar. Gak enek protes. Gak ada sampai kon dhuwur sing ataja'alu mayyusidu fiha wa yasfiku dima. Apa Adam protes? Enggak kan? Dari Adam iki dileh-lehne di sini-sini karo iblis malah semeneng. Wes meneng jane wis gapuan wis digawe kon nduci akibat digawe dilebone roh dilebone awak urung sida rampung. Wis kakean pola terus sudet bisa dadi udel. Wis Adam meneng wae. Jadi wong sing mulya terus ngenyek karo wong sing ora mulya, kok wong sing ora mulya iku sabar, ridho. Insyaallah ning kuwi wektu kuwi juga ning ngersane Gusti sing mulya iki dadi ora mulya, sing ora mulya dadi mulya. Ini ketika iblis itu ngono anak khairu minhu, saya lebih baik daripada Adam. Apa hajat saya hormat kepada Adam? Dasarku opo? Wah aku lebih hebat dari Adam. Adam menang wae. Akhirnya gara-gara kesombongan sekejap itu iblis dilaknat karo Gusti ila yaumil akhir sampai jadi penghuni neraka. Wa a'lam wis kaya ngono ceritanya. Makane ojo pisan-pisan awake dhewe sombong karena apa sahebat-hebate amalmu, sahebat-hebate ibadahmu ndak akan melebihi amal ibadah iblis. Jadi siji ojo pelit, loro ojo sombong. Maka ambillah sifat kebalikan dua itu, yaitu ambillah sifat tawadu dan ambillah sifat dermawan. Dermawan nek duwe bondo ya karo bondo, duwe pikiran karo duwe ilmu karo ilmu, duwe tenaga karo tenaga. Ora duwe apa-apa karo dungo. Wis pancen ra wedi ra iso sedekah tanggane, ra iso ngiwangi wis dongakno wae ya Allah. Muga-muga tangga kula panjenengan paringi uripe sehat walafiat, panjenengan uripe keluarga panjenengan dadene keluargane sakinah mawaddah, panjenengan dadekake keluargane iki sing rezekine kathah barokah. Ngono. Cuma lah tanggane badane uga sawan mencot besesek malah tukaran karo bojo. Aja kowe remuk ning jero omah iya, nyawang ning jaba mumet iya. Niku dieling-eling. Jadi ojo pelit, ojo sombong, tapi tawadhu lan dermawan. Karena apa? Tidak ada satupun orang yang diangkat derajatnya oleh Allah Ta'ala di sisi Allah Ta'ala, baik dari golongan para nabi, wali, arifin, muhibbin, itu tidak ada satupun yang tidak punya dua sifat ini. Siji sifatnya kuwi mau dermawan, loro sifatnya kuwi mau tawadhu. Jadi semua yang diangkat oleh Allah derajatnya pasti punya salah satu atau dua-dua sifat ini. Mesti wonge tawadhu, loro wonge mesti dermawan. Dan semua orang yang diangkat derajatnya oleh Allah Ta'ala tidak ada satu pun sing sifat pelit karo sombong. Sebaliknya sapa wong sing dihancurkan karo Gusti Allah Ta'ala itu semua punya sifat satu sombong, loro pelit. Koron sombong ora? Sombong, pelit nemen. Fir'aun kurang sombong piye ngaku Tuhan. Wasodaqatu burhanun, sedekah itu dadi bukti iman. Wasabru diyaun, sabar itu menjadi badange ati. Wal Qur'anu hujjatul laka au alaika,
kulun nasi ya'udhum. Dan Quran itu menjadi hujjah, menjadi pegangan kita. Itu Quran. Ini kudu kowe balik nih. Sing pantes dadi pegangan kita itu adalah Al-Quran. Berarti kudu Al-Quran apa? Yo ora kitab kuning kaya fikih, kaya takrib, kaya sulam taufik, enek apa jenenge Fathul Mu'in, Fathul Wahab, enek I'anatul Thalibin, enek Iqna, enek Mizan Kubra. Itu semua kitab-kitab sing kowe mau penjelasan dari Al-Quran. Quran kok buka ngene kok artine akhir itu ceramah ngawur. Ngawur. Jadi Al-Quran itu menjadi kendali hidup kita, hujjah menjadi kendali kita. Nah ini akhir-akhir ini wong do urip sing ngendhalekne bukan Al-Quran, bukan hadis tapi HP. Jadi gaya hidup itu bukan lagi mengikuti Al-Quran, bukan lagi mengikuti hadis, bukan lagi mengikuti para ulama-ulama sing itbae Quran dan hadis, tapi malah mengikuti HP. Wis naudzubillah naudzubillah min dzalik, wis medeni banget model. Akhirnya dia gaya hidup wis persis apa sing nek nang HP. Angger HP iki musime apa ya dhek wis ngono kuwi. Ning HP musime ngene ya wis ngene iki. Dadi sok lek wayah mati, man rabbuka. Sapa Tuhanmu? Al-Habi Rabbi. HP Tuhanku remah. Karakter Tuhan itu kan karakter Tuhan. Kue mau seharusnya kita menganggap Tuhan itu ketika kita jauh dari Tuhan merasa susah, ketika dekat dengan Tuhan merasa bahagia. Sama ngono ketinggalan HP lah mau mati betul-betul belajar. Akeh kamu ketinggalan HP wis sangat karuan. Lek go HP damai lan kakak. Ora salat nyantai wae. Makanya kalau tuh budi-budi gak tau go HP. Nek ora terlalu dimandati. Betul HP. Aku nggak bisa menakuran ini lagi. Nek orang kalau dipesan ikon HP makanya nyapa nggak pernah. Takoni man nabiuka sopo nabimu sopo panutanmu HP meneh. Karena apa? Jarene Al-Quran apa jenis laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Benar-benar ada dalam diri Rasulullah itu adalah suri taulat dan yang baik. Lah sampai nggak berteladan karo Rasul malah berteladan karo HP. Jadi teman Nabi kan akhirnya Al-Habi Nabi Muhammad sama itu. Padahal makut jatuh kau utama dalilu kau utama imamuka. Apa imammu? Sopo imammu? Ya HP meneh wae Al-Quran jawab HP semua. Ini nyata memang hidup-hidup HP. Isu-isu tangi sing dicekel HP, mangkat neng didi sing digawa HP, lingkuh sing tinggi ditelok tetep HP, gletak sing dibatur turu ya HP. Metu duit dibelanjane nggih isi HP. Dolan rono rene sing tinggi harus HP. Aja lah kaya ngono, apes sampean uripe ning akhirat jangan. Tapi hujjatun begini Al-Quran. Hujjah itu ilmu Al-Quran. Kulun nasi yaghdu fata'ayun nafsahu fama'atibuha au mumbibuha. Semua manusia itu pagi-pagi itu sedang menjual dirinya untuk kebaikan ataupun keburukan. Artinya apa? Kabeh menungso iki isu-isu enggak lepas dari dua hal. Kabeh menungso iki setiap harinya enggak lepas dua hal. Siji adol awake nok ngersane Gusti Allah. Artinya melakukan semua hal itu atas izin Allah, atas ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pokoknya melakukan semua, mau neng sawah, mau neng kantor, mau dagang, mau apa, cuma niat boleh ridhanya Gusti Allah. Berarti mau ngedol awake kanggo Gusti Allah. Nomor loro merusak awake, tegese apa melakukan kedoliman atau melakukan suatu hal yang enggak disyariatkan karo Gusti Allah. Tegese apa menjauh diri dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Loro kuwi mah. Makanya awake masuk ning ndi? Sebagai iso yo aja sing nomor. Jadi kira-kira awake mikir lah, saya melakukan hal ini Allah ridho atau tidak. Saya melakukan hal ini Allah ridho atau ora. Ojo sing penting sama seneng. Ojo. Niku hadis Kanjeng Nabi sing pertama kata hal sing sabar. Wa an Abi Sa'id bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhuma. Jadi
elek wong muni an-nadhafatu minal iman, kebersihan sebagai dari iman itu mulai hadis palsu. Mongko aja kok pikir isine kuwi mau salah. Itu bener. Iku sing genah sokeh. Iku bukti sampeyan maca hadis. Iki Kanjeng Nabi sing muni dhewe at-tuhuru syatrul iman. Sesuci itu bagian, bukan bagian, sebagian atau separuhnya iman. Ini bener itu sokeh. Ini butuh. Kayak wong sedekah, wong istighfar kanggo mayit. Hadise saya sokeh kok ya ono. Iku sering tak waca. Inna hadiyatal ahya'a ilal amwati as-shadaqatu wal istighfaru lahum. Sesungguhnya hadiah terbaik bagi orang yang masih hidup untuk orang yang sudah mati adalah membacakan istighfar dan bersedekah yang ditujukan kepada mereka. Maca Al-Qur'an dan satu silane. Mosok arep diwaca kabeh. Istighfar wa qiraatul Qur'an wa sholawat wa ini. Maka ada orang tua yang lakon itu mau nggak apik. Beliau meninggal tapi anaknya di pondok, no anaknya jadi soleh, anaknya ahli ibadah, anaknya ahli sholawat, anaknya ahli istighfar. Ketika meninggal dalam keadaan berdosa, bisa dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan suci karena dia meninggalkan anak sing yad'ullah. Kullu apa jenis? Idza mata ibnu Adam ingkoto amaluhu illa min salah. Setiap anak Adam itu mati terputus semua amalnya kecuali tiga hal atau unsur dari tiga hal. Satu termasuk mau anak sing soleh sing belum dungane marang mulu. Artinya apa? Anak sing soleh sing bermanfaat untuk kedua orang tua. Isok ninggal dosanya oke begitu dibangkit ninggal dosa dalam keadaan suci karena apa? Anaknya soleh, anaknya ahli ibadah, anaknya ahli baca Al-Quran, anaknya ahli kebaikan dan kebaikan tersebut, kesalahan tersebut itu didampakkan, diikutkan, dikaitkan dengan orang tua kita yang sudah meninggal untuk mendoakan untuk segala diampuni dosane, diterima amal afi'i, diangkat siksa kuburi dan seterusnya dan diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inna hadiyatal ahya'a ilal amwati as-shadaqatu wal istighfaru lahum. Itu hadis itu. Yang penting aku ini wae. Yang penting. Wa an Abi Sa'id bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu ma'anna nasa saat temane menungso minal ansori saking golongan wong ansor iku sa'alu padha takon sapa menungso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'aqahum monggo paring iku sa'alu ra takon sa'alu padha njaluk sapa nas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'aqahum monggo paring sapa rasul ing nas tumma sa'alu monggo njaluk meneh sapa nas ing rasul fa'aqahum mongko paringi sapa rasul ing nas hatta nakida sehingga entek apa ma barang-barang indah kang ana ngersani Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi lah maring nas kina anfaqa semangsane nafaqah ke sinten Kanjeng Nabi kula syai'in ing sekabe suci-wiji diati kang ana ngersani Kanjeng Nabi. Ma utawi apa iku yakun ana apa ma iku ing di ana ngersa ingsun min khairin saking kebagusan falan ad-dakhiruhu mongko ora nyimpen ingsun ing ma'angkum saking sira kabeh waman lan sapane wong iku yasta'fif ngreksa sapa man yu'ifahu mongko ngreksa ing man sinten Allah Gusti Allah waman ta sapane iku yastameni lamun duweni rasa semupih sapa man ya geni mongko nyugihake ing man sinten Allah Gusti Allah waman lan sapane wong yatasabar kang sabar sapa man yusabbiru kang belajar usaha sabar sapa man yusabbiru monggo nyobarake ing man sinten Allah Gusti Allah wa ma utia lan ora tenuwe sapa hadun wong suci atau an ing peparing khairon ing kebaikan wa ausa alan luweh jembar minas sabri tinimbang kesabaran. Ada suatu kisah jarene sahabat Sa'id bin Malik itu menceritakan bahwasanya melihat ada segerombolan golongan Ansor itu datang kepada Rasul dan meminta kepada Rasul, ya Rasul saya minta baju engkau, ya Rasul saya minta makanan engkau, ya Rasul saya minta ini. Semua yang diminta itu dikasih
Semua yang diminta dikasih. Sampai pada akhirnya entek kabeh Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan apapun yang ada dalam diri saya sing menurutmu baik kok ada, itu pasti saya berikan. Kalau saya sudah tidak memberikan berarti sudah tidak ada. Jadi Kanjeng Nabi dermawan ora karuan. Makanya kula niku nek sering weh-weh kuwi ora krana kula dermawan enggak, tapi krana kula mengikuti Rasulullah. Aja sampai sampean ketika diceritani tentang Rasul iku lek Rasul, Pak. Aku kan wong, lho, kowe iki piye to jane? Diceritani tentang Rasulullah malah enggak sir, bila diceritani tanggamu malah sir. Iku payah sampean. Diceritakan tentang Rasul itu begini sampean enggak termotivasi. Giliran diceritani tentang tonggomu ngene-ngene malah termotivasi. Lho piye ngono jeng aku Nabi ini Muhammad itu aneh. Nabi kan panutan. Maka aku dhewe yo enggak dermawan enggak. Cuman karena Kanjeng Nabi ngono. Karena Kanjeng Nabi ngono yo takutno. Malah tak critakno biyen kayak ada orang datang ning omah, kuwi jaluk duit lho. Jarang kok ngene kiai yo jaluk duit ku jarang. Biasanya ngene kiai kan jaluk donga, jaluk solusi itu jaluk duit. Kebetulan aku duit 300.000, duit 400.000 plus 300.000 duitnya Pak Ajib Afandi, Pak Caret waktu itu di amanannya harus digawe mulu apa? Dua aulan, jujuk keluar pendopo itu. Nah dua kan pendopo ini si gerlambung, kurang digawe duit 700.000. Nah aku ki duit 700.000, umai si numpang, tujuh amanah Gusti Allah nggak diwehno. Ya sudah, mungkin tak main duit 700.000 plus motor tak main. Apa duit ini terus duit itu kalau motor, liane gak duitnya. Omah numpang, tujuh di amanah Gusti Allah nggak kena diwehno, anak yang ngono amanah Gusti Allah tanggung jawab nggak kena diwehno. Duit ini duit 700.000 kalau motor tak main. Jadi waktu kaget, loh, kok motor barang Pak? Ya iya duitku yang berkuwi, siji duit 700.000 loro motor, duitku kuwi, makanya gawe tenan. Lho apa dermawan ngono kuwi? Enggak, aku enggak dermawan. Karena apa Kanjeng Nabi melakukan hal itu. Jadi momen logo nek tak lakoni. Delalah duwite karo wong kuwi digawa motor enggak. Mungkin nek wong waktu kuwi mau motor digawa tapi enggak di motor blas. Apa enggak apa juga biasa. Tahu di motor ya tahu rak, tahu di duit ya tahu rak biasa. Lah sesuk piye ya biasa, sesuk sing ngopeni Gusti Allah. Gusti Allah sesuk iki pada sing diingin itu sing kudu terus berubah enggak. Jadi biasa ra ade penak wae Gusti Allah sesuk ora ngarepi bakal Gusti Allah sing biyen kae ngono wae. Dadi tak usah rugi-rugi. Niku terus Kanjeng Nabi nerangne saterusé wa may yastarni. Ya benihillah, siapapun orang yang merasa kaya, Allah akan mengkayakan dia. Maksud merasa kaya bukan sombong loh. Orang merasa kaya ini maksudnya tidak terlalu tergantung kepada orang, tapi tergantung kepada Allah. Kayak malaikat Jibril ketika nekani Nabi Ibrahim kan ngono. Nabi Ibrahim harus dilumpuk kayu, arep dibakar. Saudara bakar biaya kan sampai gunung ngumpul di kayu, arti bakar. Jibril teko, ya Ibrahim sampai nek butuh karo aku ngomong enggak, aku enggak butuh karo sampean. Enggak. Padahal wis dinati gotong arti akan jadi itu ya dari Ibrahim. Dari Jibril ngomong Ibrahim, sampean butuh karo aku ora? Enggak butuh. Wis gak ngene wae sampean jaluk karo Gusti Allah, ngomong-ngomong tak sampeno. Lek jaluk karo Gusti Allah gak perlu karo sampean, aku ngomong dhewe wae iso. Jadi Ibrahim ini santai wae. Terus kita dibakar. Jadi orang yang merasa kaya ini maksudnya piye? Orang tidak tergantung dirinya kepada orang lain, tapi menggantungkan dirinya kepada Allah. Maka dia akan dicukupi oleh Allah. Ini Al-Quran wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapapun orang yang kembali kepada Allah Ta'ala, takwa kepada Allah Ta'ala pasti akan diberikan jalan keluar dan diberikan rezeki yang tidak disangka. Wa may yatasabbar yusabbiruhullahu wa ma utiyahadun atau khairu. Jadi siapapun yang belajar sabar, yang berlaku sabar, maka Allah akan mensabarkannya. Sabar itu tidak ada batasnya. Maksud itu sabar ada batasnya. Sabar itu ada batasnya, gak sabar itu ada batasnya.
Sehingga batasnya lah sampean wae merasa terbatas. Gak sopan ini batasnya. Tapi awal diwai sing terbatas kesabaran, tapi sebenarnya sopan juga ada batas. Malah sabar, sopan. Wis kaya tak cerita ini, awal itu sopan tuh angel Tuhan, jadi itu sopan itu angel jelas. Wa may yatasabar yusabirullah wa ma'udiyahad dan ata'an khairu wa ausi'a minas sabri, dan sabar itu adalah suatu hal. Jadi ini tidak ada pemberian Allah yang lebih baik dan lebih luas daripada sabar. Sabar itu berimu mutafakun alaihi hadis benar-benar sahih. Wan Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala sahbihi Nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu wajib wa qudrat wa riba wa sallallahu alaihi wasallam Ma'ina sallallahu alaihi wasallam Syarillahil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.